Nos ta para pa étika, profeshonalismo i integridat. Dus esei ta e puntonan ku nos ta manera diskutí riba dje un poko i ta tin sierto puntonan di sierto preokupashonnan tambe nos ta trese dilanti. Dus eseinan ta básikamente nan konan ku a ser diskutí òf kombersá. E ta interkambio di opinion. Ki preokupashonnan por reina na VWI? Ya, preokupashonnan sa wak ku sierto kosnan ku tin ora no ta kana mane mester bai. Dus preokupashonnan sa pa entre otro nos ta papia tin ora nos kier tin un good governance, corporate governance tambe tin ora nos ta wak ku esei tambe por mehora, dus den e partinan. E tema di LNT, den boso kaso pa IAO'ers a bin dilanti na mesa? Sigur, nos ta trese esei tambe, esei tambe ta un punto di preokupashon. Dus e preokupashon ta mas tantu ku profeshonalismo, no? Dus dor di trese bo tin un LNT e ta e por trese ku bo bo no ta bai haya bo profeshonalismo nan hendenan kapasitá, eksperensiá ta bin hasi e tipo di trabounan aki pasobra ya otro parti di mundu sigur ta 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 cover mas e no ta aantrekkelijk e ora no dus esei ta e pa e puntonan ku sa trese i ta tin par di punto mas. A mira un exodus den web pa lokual ta profeshonal of ainda ta wantando bo? Bon bo ta wak si tok ku nos a hasta pèrdè un par di profeshonalnan kaba dus nan ta wak otro challenges nan dus i mi ta kere ripará tambe ku tin par di profeshonalnan tambe ku a A bai na hermana isla me ku ta desaroyando e kompanianan, utilidatnan ku bo sa bo ta wak ya dor di sierto e ta e por trese demotivashon tambe ku bo ta pèrdè bo spesialistanan no. Bo sa urgi gobièrnu pa hasi algu tokante al respekto? Si, p'esei mes. Esei ta e preokupashon anto pa despues pa sinta. Otro biaha pa sigui dialoga riba esei pa wak kiko por tin mehorashon den esaki, no? A bai kisas asina over na trai bek e LNT? No a bai specifiek den e topiko ainana, pero sigur e lo ta un topiko ku nos lo sigui trese padilanti. Tin nesesidat di profeshonalnan na web, mi ta imagina. Sigur ku si, no? Dus e tin un preokupashon tambe den den desaroyo di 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 teknikonan mes, no? Manera si bo wak den ultimo tempu asta na manera na skol mes nan no ta duna sierto vaknan mas ku bo ta haya e vakmannan ku ta un ehèmpel di e werktuig bouwkunde ku no tin mas, anto bo no ta haya e sierto profeshonnan ku ta sigui desaroyá. Anto esei ta un preokupashon i tambe bo ta haya sierto e generashonnan dje awendia òf e generashon nobonan ku ta biniendo tambe tin un otro filosofia, pensamentu di di traha no. Dus hopi nan ta pensa del bo puntra un generashon nobo mi tin ora mi ta papia ku mi yunan mes nan no tin e pensamentu di traha ocho ora mas òf kuarenta ora dus esei ta algu tin ora tòg bo tin ku pensa un tiki mas leu e por ta un problema no.